n'ibindi turarindiriye. Haleluya, haleluya, sema haleluya, haleluya. Abimana sasa nikagire neza, sema haleluya, haleluya.
Oh, hallelujah. Abashimesh kushimeza nawe. Izina rya Yesu Kristo. Amen. Dukomere Imana abashimesh. Alinzi kuzagi Imana bamugisha. Aranyicecekeshe turavuga. Urugamba rugeze mu mahina. Warurwanya uruhereye mu mizi. Come me when I need
turakwakiriye Yesu, twebwe korale Yesu ni nyishu, twongeye gufata umwanya nk'uyu wo kuvuga iby'urukundo watweretse. Twarawo gupfa dukura kure, watugiriye neza mwami wacu. Reka ishengero mwongere mudufashe mudize ibiganza tubwire Imana ngo yarakoze. Warakoze benshi wadukuye mu kubonerwa, warakoze benshi wadukuye mu busambanyi, warakoze watuzanye mu nzu y'Imana, warakoze igihe witanga ku musaraba. Uremeye amashimwe. Icyo tugusabye ni kimwe, uzaturinde kwibagira, uzaturinde kuzasigara mu isi, maze turangije imirimo tugukorera muri iyi si, uzatwemere kujya mu ijuru. Shengero ryose mumfashe tukomere amashyi Imana, yitange kugeza kuri uru rugendo. Amen. Mwanya wo gutangira Imana amashimwe. Tuingie mwingine wakati wa kumtolea Mungu Tusabe shukrani. protokoli ibiseke. Tusiwalinda usalama watuletee vifunga. Tuko tunatangira amashimwe Imana. Tukiwa tunamtolea Mungu shukrani. Sabe Adonai shiki hano duhimbaza Imana. Sifa ya Adonai ifike hapa imsifu Mungu. Imana. Turiko turahereza ishimwe kuvyo yadukoreye. Turafise ibintu vyinshi Imana yakoze. Kuna mambo mengi Mungu amekufanya. Kwa turi mu nzu y'Imana, Imana yadukoreye vyinshi.
Mafaranga angana fina majanini. Zilinibeba pesa 700. Ari amajanini ibihumbi 1700. Ibihumbi majanini indirimbo zitatu. 1700 niko sinazikoze nkuko nipfuza kuzikora. Na nyimbo hizo sikuziimba gisi ninavyofurahia. Wibaza yuko noba nazikoze kuko zohava ndonka imiliyoni se ngombe nungutse majana. Je, hizo nyimbo nimeziandaa ili nifaidike mamilioni? Na ibihumbi 50 sindagurisha misende nta ibihumbi. Sijauza hata kanda moja. Turetse umuntu mwene natafashijwe n'indirimbo akampeza gizi. Isipokuwa ndugu ambaye anasaidiwa na nyimbo ananibariki mkate. Napata maji. Urumva baririmbire mu bashidikire baritanga cyane. Support waimbaji wanakompoza. Wanaenda macho wakiandaa studio, wanaenda kwenye audio bagakora wanatoa audio na video. Bagaruja hanu bagakoresha uburyo. Wanaandaa wanatumikisha pesa nyingi. Abarundi tuze dushigikira abarundi baje. Je, warundi tusapotiane. Arige hatu mu Tanzania cyangwa mu Kongomani cyangwa mu bindi bihugu mu Kenya. Pakija mu Tanzania mu Kongo na mu Kenya. Bagashiduka wanashanga wanaseta mikanda mingi na nunua. Nayo ni mazuri. Ariko abarundi muze mugura amasete. Warundi sinunue makanda yao. Urabumviriza ubutumwa. Usikie neno. Wongera ushigikira ubutumwa bugirira usapoti neno ambalo Kacharo nige nakore yindi sete. Ili na watu na neno na mkanda unafika mbali. Reka dusengera batanze acishira kuri ndege. Acha tuombe wanamto. Yarinjije igitego kuri penalty. Chance za nyuma nazibonye muri Yesu naka kabiri mubona ni chance za nyuma. Iro de bari shure kaminuza ry'Imana. Felicitation ni watumara maje. Sengera mu ishengero rya Pentecote Galilaya mu Kinanira. Pastor wanje hanumye ngoze kubaramutsa mu izina rya Yesu. Nasenze Imana mbaza indirimbo noririmba. Imana irambwira ngo uje kuremera yandi mahigwe abantu. Irambwira ko ndirimba chance za nyuma. Amahigwe ya
uhora agomba rema yandi mahirwe mu bantu chance za nyuma nazibonye muri Yesu ubuzima ni nk'amashurwe yumishwa n'izuba
Musore ivyisi biguenda ni murugura tungabanye imirima bakagira ubwoba baruraba mu kanya rukaba rwanyuze tuzoja mwijuru dushitse mwijuru freshere zizamaziko sende ya kabiri. Haleluya. Amina. Imana ikirakora leo. Mungu anatenda. Nanya Mungu ikiratujana. Wageni mahali ambapo mmeketi simameni. Mungu apewe sifa. Naona vijana hino hayabashitsi. Sehemu zote naona wageni. Dukomera mashimana makofi ya vigelegele kwa Bwana Yesu. Bega abashitsi tubakorera iki? Wageni watu watendee nini? Tubaekaze. Tuwakaribishe. Mwizina jande. Katika jina la Yesu. Nami bakorera iki? Mungu awabariki pamoja nasi. Amen. Na siku ya leo tunawasihi wageni. Hivyo viti ni vyenu. Karibu katika viti hivyo. Kuna mtesi ya mwisho. Haleluya. Amina. Hariyo chance. Kuna chance ya mwisho. Mukobwa wanje Ivone watonde nganyo. Ya protocol. Washemasi karibu. Sawa, reka rero tubahekaze mu izina ryanjye. Jina la Yesu. Mana ibakorera iki? Mungu abariki pamoja nasi. Mana ibakorera iki? Haleluya. Mungu abariki pamoja nasi. Amen. Oh. Uyu munsi hariho chance yanyu. Kuna chance ya mwisho. Ketini, Bwana Yesu awabariki. Turababwira bahagarara. Tutawasihi msimame. Ariko reka duhere ku bashitsi bashasha. Acha tuanzie wageni wapya. Batutse ku munsi w'ejo babatijwe. Wenye ambao walibatizwa siku ya jana. Reka tubasabe bavyagara. Tunawasihi mahali ambapo mmeketi simameni. Simameni. Simameni mahali ambapo mmeketi. Mwicaye mu buryo butandukanye. Mulika kwa sehemu mbalimbali. Abaririmbyi bacu ababatizwa bashasha ingene bicaye. Kuna gisi waliobatizwa viumbe vipya gisi wameketi. Isi nibaza ko twoba tukiri nyarutse ubu. Hata tukifanya tuyaharakishe. Ariko muze murabikurikirana iyo twabatije musiga n'ibibanza by'abakristo babatizwe bashishurwa. Wakati tulibatiza watu, acheni nafasi za waliobatizwa. Muze mukitwararika. Tunawasihi yazingatie. Acha tuwakaribishe. Tabakiye mu ishengero.
tunawapokea kuyana no kuruhukira muri Yesu Kristo. Kutubu na kupumzikia Imana ibagire neza cyane. Bwana Yesu atendee vema. Abakristo bashasha, Wakristo wapya kandi bagiye kubandanya bakorera Imana, ambao wanaenda kumtumikia Mungu. Mwiyumve ubu ni mukira abashitsi, jisikie ya kwamba hamko wageni, mubaye abana ba repentance, kandi watoto wa repentance, abana b'Imana, tena watoto wa Mungu. Haleluya, amina. Abana b'ishengero, watoto wa kanisa, kandi abana b'Imana, pia watoto wa Mungu. Maravutse bwa kabiri, mlizaliwa mara ya pili, kandi n'ijuru rirabizi, na mbingu inawajali. Ishengero rya repentance murabakiye, katika la repentance mnawapokea. Baranavyinye cyane tugeze hano turasimba nkuko tutahora dusimba. Tulicheza sana na tulifika hapa tukamchezea cyane gose kubera hari Imana yari yabo. Kwa kuwa kuna chenye Mungu alitenda. Rero ku Imana yabikunze kabakira. Kwa kuwa Mungu alikubali kuwapokea. Natwe twasuye kubakira Mungu yera ari kuri mwe zina za Yesu. Bwana pamoja nanyi. Mbere murashobora kubyagira mukibicarira. Tunawasimu keti. Hanyuma Imana ndazi ko yamaze kubakurikirana. Najua kwamba Mungu aliwacha. Gitebako cyane abantu dusubira kubigisha kuko bariyigishije. Turasoma ijambo muri Matayo 19 kuva ku murongo wa 4 gushaka ku murongo wa 6. Turasoma mu izina rya Yesu. Amen. Haravuga ngo nawe arabishura ati nta murasoma yuko uhereye mbere na mbere rurema yabaremye bari uburyo bubiri, ikavuga iti nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata, bombi bakaba umubiri umwe, bituma batakiri babiri ariko baba babaye umubiri umwe. Nuko Imana yamatanije umuntu ntazakimatanure. Amen. Amen. Dukomera amashi kubw'iryo jambo. Tumeandikwa neno hilo. Nayo majambo yose katika maneno ambayo tuliambiwa, nshaka kuvuga kwa hili jambo nataka nisimamie katika msingi ifatanije Mungu ambacho alichokiunganisha. Ugambere ni mwebwe mwari mwavyikoreye, nyinyi ambaye mlikuwa mkiungia ndoa, muriyunga, mlijiunga mwe binafsi, mlifatanya, mkajishikanisha, ariko ubu mufatanijwe n'Imana. Kwa kuwa leo mlikumanishwa na Mungu. Utarakora ibi kabla mtatenda haya, yari gushoboka ko mwari kumatanuka, mungeachana, makaja mu vyiwe, moja kaenda katika mambo yake, mukaba muhemukiraniye gusa, mkakuwa mliadhihakini, kandi guhemukana icyaha, na kudhihaki ni kosa. Ariko ariyo ikintu kitari bwabafate cyane, na kuna kitu ambacho kilikuwa kijawashika sana mbele ya Mungu. Ariko uko mugiye gufatanywa, kwa kuwa hivi mnaenda kuunganishwa na Mungu, kambikana n'impeta isigura mnasema inamaanisha ahadi. Ubu karabaye hivi sasa mambo yanakwisha, kwihangana mpaka ni kuvumiliana hadi ukwihangana, mbona munakuze, mvumiliane angalau mlishakuwa wakubwa. Kwihangana sivyo muzokwigisha, kuvumiliana sio kufunzwa, kushika Yesu agarutse, hadi Bwana Yesu akirejea, urupfu ruje ama kifo kikiwatenganisha. Imbere y'Imana, n'imbere y'abakozi b'Imana, n'imbere y'ishengero, mbele ya Mungu, watumishi wa Mungu na kanisa, uko tayari kuvumilia hadi kifo kikirejea ama Yesu akija? Nabyemeye. Ukomera amashi na nigorogoro kwa Bwana Yesu. Acha tumsihi bibi harusi naye mbele ya Mungu, mbele ya kanisa, mbele ya watumishi wa Mungu. Mubivuge ku munwa, usiyasemi midomoni tu. Uko tayari kuvumilia kuyatakayotokea wakati Yesu atakaporejea ama kifo kikiwatenganisha. Ukomera amashi na nigorogoro kwa Bwana Yesu. Chisezerano gusa. Hii ni alama ya ahadi tu. Kumubona zifatanije ubudafatanuka. Hizi maana pete hizi zilikamatana. Sigura kwa isezerano zuko mutazigera mufatanuka. Inamaanisha kwamba ni ahadi ya kutotengana. Ichibutso
ni alama ama ni kumbukumbu. Chisezerano musezerano. Kumbukumbu la ahadi mnayoahidi leo. Mana leo ndasengera izi mpeta. Mungu naombea baraka pete hizi. Zari mpeta zisanzwe. Zilikuwa pete za kawaida. Ariko umwanya reka zibe mpeta. Muda uziwe pete. Zihezagiwe na maraso ya Yesu. Zilizobarikiwa na damu ya Yesu. Zihumanure. Baba zitoe kwa nani? Zakozwe n'abantu. Kwa kuwa ziliandaliwa na zavuye mu mabuye. Zilitoka katika michongo. Ziva mu bindi vyuma. Zilitoka mwa katika udongo. Ariko saha. Kuanzia muda huyu. Reka zihumanurwe na maraso ya Yesu. Zitolewe na ana kupitia kwa damu ya Yesu. Chose ayambaye. Nyakati zote atakayovaa iwe pete. Nizimuzanire ingorane cyane tatizo ama ariko kize kimubera icibutso. Iwe kumbukumbu. Kiye cyose azokubita ijisho kare. Atatizama pete. Azayibuka isezerano. Akumbuke ahadi. Yasezeranye imbere y'Imana n'ibishenge. Mbele ya Mungu na mbele ya kanisa la watumishi wa Mungu. Mwizina rya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Maisha yatenda juu ya furaha. Furaha tele. Nilivuga ngo Imana ifatanije. Bila sache ni Mungu anashika na kuunganisha. Basi kwa atakayeki acha ubushobozi twahawe. Uwezo tuliopewa. Ijambo ry'Imana. Kupitia katika neno la Mungu. Hamwe n'igihugu. Pamoja na nchi. Mbere n'ishengero. Pia na kanisa. Uko ijambo ryawe ryavuze. Kwa gisi neno lako limesema. Imana ifatanije. Mungu aliunganisha. Kagira uzogifatana. Wanadamu asikiachanisha. Nanje nk'intumwa y'Imana. Mimi kama mjumbe wa Mungu. Watumwe n'Imana cyangwa Uliwa na Mungu. Ndafatanije aba bantu. Naunganisha Biblia. Utagisubira gufatana. Kutenganishwa kama. Ushikugarutse. Hadi kuja kwako kwa Yesu. Kama kifo kikitokea. Katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mufukame tunasabira umugisha. Pigeni magoti tuombe baraka. Ako sinibuza simbona igituma abahungu n'abakobwa bagitangaza simbona ingorane zihari. Sio ni tatizo gani? Leta ni pete. Ni mu bivugane n'ubu muce muza bayanga tuunganishe. Bivugane bandani nyigisho kenjeje. Mweli iminota 5 turayibahanganya. Turayibahamuze tunafatana tuunganishe. Mana data watwese Mungu baba wetu. Turasengera umuryango. Tunaombea jamii. Aba bantu bagize amasezerano. Watu walifanya ahadi. Kandi turabasengeye. Tunaombea Mungu. Kugira ngo babone umugisha. Ili wapate baraka. Kugira ngo bugurure imigisha. Wafungulie baraka. Uburyo bw'impemu. Hali ya kiroho. Uburyo bw'umubiri. Hali ya kimwili. Bakabura ico bajya cyangwa ico wasikose chakula na chakula. Kuanzia muda huyu. Ijuru libiteho. Mbingu liwajali. Kandi libakurikirana. Pia liwatsayo. Imitima yawe. Wakaja mioyo yao. Isi ukubahuka. Katika siku za kushikwa wapate mwisho mzuri. Watakawaidi Baba uwe. Katika jina la Yesu Kristo. Amina.